Nawr i bori trwy'r papurau ar eich rhan chi, neb llai, Nigel Owens, Iwan Rheon, Lara Catrin a Gwion Tegid! Mae pawb yma. Waw, gret. Pawb yn iawn, pawb yn hapus. Iawn, Nigel? Ydw, yna. Iwan, newn ni ddechrau gyda ti. Stori yn The People. Ie. Be sydd â ti ni? Wel, mae Katie Price di penderfynu bod eisiau prodi... Katie Price, pwy yw hi ta? Siwr, wi heb glywed yn dan i'n blaen. Ond, ie, mae hi di penderfynu prodi Alex Rhydian wedi ennill Big Brother. Ie. Felly, mae'n anodd yn dydi, ie. Ydy, mae'n odd bod ni wedi penderfynu hwnna ar ôl ennill a cael llwyddiad o lafar o sylw. Ond wy'n credu bod nhw mewn cariad go iawn. Ti yn meddwl nawr? Wy'n meddwl bod nhw, ie. O ddifri nawr? Na. Oce, maen nhw'n mynd i gael 1.75 miliwn am briodi yn hwnnw sôn. Ie. Gwir cariad. Ie, cariad, o ie, go iawn, ie. Gan Gylch Grawn, ie, rhywle. Ond i'n meddwl bod ti wedi prodi efo Peter Andre neu rhywbeth nawr. Ie, nath i briodi fel, do. O, ie. Gwir cariad. Ond yna'n gwir go iawn yn dod e, ie. Oedd. Ond nath nhw orffen pan oedd hi yn y jungle. O, ie, ie. Dod, ond... Hwna bach yn... Oedd ddim neis iawn, oedd e? Na, ti'n fan o Jordan? Na. Nigel? Na, dw. Lara? Na. Gwion? Neb yn Ti'n licio Jordan? Oce. Neb yn licio Jordan? Peter Andre. Cam Peter, ie? Chi'n licio Peter Andre? Dwi'n licio Peter Andre. Chwarae teg fa, ynddo. Chwarae teg pam? Cheesy, pop. Gret, pawb yn licio cheesy pop. Pawb yn licio cheesy pop. Shmai. Ie, felly, pob look iddyn nhw? Ie. Gwir cariad. Nes gael bach o cariad ar fôr hyd i sydd o fyna. Mae'n ei fi ddim yn hapus. Oce, te, Mr Nigel Owens. Ti'n iawn? Fydd yn arw, fydd yn arw. Be sydd â ti ni yn y News of the World? Wel, ti'n pan ti'n chwaraewr pêl-drôn i'r rygbi a ti'n neud y didalen ôl, ti'n gwybod bod ti'n neud rhywbeth yn iawn, ond didalen flan fit. Ti'n neud rhywbeth yn anghywir. Pwy sy'n na? Pwy sy'n na? John Terry Drian wedi cael ei ddylan... Waw, mae'n fel Jeremy Kyle yma. Cot. Cot? Ie, cot. A cwrs mae'n capten Lloegr, wel, ar hyn o bryd. Capten Chelsea, fyd? Odi, ond dwi'n pwy mor hir. Wel, lle ddau bara fel capten Chelsea, dwi'n credu wneud y bara yn hir fel capten Lloegr, dwi'n credu. Dim ar ôl yr oll ffysyn. Be sydd wedi digwydd? Ie, wel, mae wedi bod yn cael un o'r flings yma gyda... Chwarae oedd i cartre? Odi. Na'r unig pryd mae wedi sgori oedd i gartre. Tro cynta. Wayne Bridge sy'n chwarae gyda fe? Ie, i ex ie. So dwi'n gwybod os oes unrhyw gwmpa mas o'n gwnnw, dwi'n credu ni, achos ex yw fi, ond... Na, fi'n credu bod i ddeddio fel gapten Lloegr yn dod i ben fi'n credu. Os mae rhaid i ddangos fel siampl fi'n credu, pan ti'n gapten do lad, ti'n meddwl mae rhaid bod ti'n whiter than white fel maen nhw'n gweud, yn anffodus, dwi ddim. Iwan, ti'n gyfarwydd ar stori yma? Ti'n fan o Man U yn dweud? Ydw. Ti'n fan o John Terry fyd, neu beth ti'n meddwl o'r stori yma? Ti'n cysau John Terry, siwr, dweud? Ie, wel, fi ddim cysau. Ond, na, wel, mae wedi bod yn fach gan drwg yn dydi, ie. Ie. A fi'n credu bod yn heiddi bach o... Chwifio? Na, gen i wraig, dwi'n meddwl fydd hi'n... Wel, sydd ddim eisiau bod yn fe, anyway. Oce, Gwion, mae'n swnio fel bach o opera sebon, fan hyn. Na, mae e. Oedd ddim yn joc. Oedd ddim yn joc, yn gwybod. Mae e. Ynddi, mae e. Ond mae e'n digwydd. Be ti'n meddwl o'r stori yma? Dwi'n gwybod beth i broblem efo pêl-droedwr. Y Lassie Cole gynta. Ie. A wan John Terry, dwi'n gwybod... Chelsea. Dwi'n gwybod, ie, Chelsea, do, dyna'r broblem. Dwi'n gwybod beth sy'n efo. Dwi'n gwybod beth i'r broblem. Bys fe'n digwydd yn rygbi, Nige? Mae wedi, oedd Lara Stellalion gapten y Lloegr, pan gath ei bach o ffwd yn y wasg rhyw beth i 10 mlynedd yn hwnna fi'n credu. Fe gath ei golli i fi fod yn gapten ar ei wlad ar y pryd ni. A wedyn, na pryd dath Martin Johnson wedi bod yn gapten, a fi oedd yn gapten llwyddiannus iawn. So, dwi'n gwybod, wella yw'n gwared John Terry, daw rhywun arall yn gapten, a wella gwyn i weld Lloegr yn ennill cwpan y byd. So, mae'n ymlaen yn nodyn yna, Lara a Gwion, stori am... yn y Wales on Sunday, stori yn Wales on Sunday. Ie, stori sy'n deud bod gen Cymru ddim talent. Beth? Yn union! Mae yr X-Factor di bod i Gaerdydd i'r auditions ma. Neu Britain's Got Talent? Neu Britain's Got Talent, sori. No, mewn. A maen nhw wedi dweud, yr oll sgyn nhw yng Nghymru ydy Dancing Dog oedd yn gwrth o dawnsio. Teenager oedd yn torri coed. 71-year-old belly dancer. A male lab assistant dressed as a French maid. Da iawn ni.
Da iawn ni. Talentog. Gwion, os na dalent yng Nghymru? Dwi'n meddwl bod yna. Mae'n ddigon. Da ni'n gweld yna Steddfod o falle. Da ni'n gweld yna sio. Ei, gan chwan i'r Steddfod. A wir? Ond beth sy'n gwylltio fi am hwn ydy, mae'n deud yma, Judge Amanda Holden expressed a disappointment at the lack of talent Wales had produced. Ond, a fi oedd dydd, pwy ydy Amanda Holden? O, mae Gwion di gwylltio. Mae Gwion di gwylltio. Dwi'n meddwl gwybod be mae hi wedi gwneud, dy. Blaw mistar, dwi'n meddwl Simon Cowell yn gwennu'n weird. OK. Nige, os na dalent yn Gymru yn gloi? Mae'n digon o dalent yn Gymru, oes e? Dwi'n meddwl ceri y lwydydd yr urdd a ceri mudiadau'r ffermwyr ifenc. Mae'n digon o dalent, ond yn anffodus mae pethach fel welwn yn yr X-Factor. Os maen nhw moyn talent, maen nhw moyn pobl sydd ddim y talent hefyd, mae'r rhaglen yn mynd i fod eitha boring yna, felly fi'n credu bod bach fwy tu ôl y stori na, fi'n credu na bod diffyg talent yn Gymru. A pobl yn ymddangos ar Jonathan Ross wrth yma fyd, felly. Mwy gan Iwan Rheon, Nigel Owens, Lara Catrin a Gwion Tegid nes mlaen. Diolch yn fawr!